juon adeañ. 1, 2, 3. Ejjeḷọk armej enaaj maroñ jutak iṃaam iuṃwin aolepen raan in am doon, āinwōt iar pād ippān Moses, āindein inaaj pād ippaṃ, ij jab likjab jān eok, ak ilọk jān eok. Āindein, āindein, ejjeḷọk armej enaaj maroñ jutak iṃaam iuṃwin aolepen raan in am doon, āinwōt iar pād ippān Moses, āindein inaaj pād ippaṃ, ij jab likjab jān kwe, ak ilọk jān kwe. Hallelujah. Ainikien baaṃle ej ba iṃōn epāl jān kwe. No matter what, inaaj pād ippaṃ. Amen. Eñin jab pād ilañ, elukkuun kaorōk, elukkuun kajjipejel kōj būruon. Ej ba kwe, ejjab ba kōmetartar, ejjab bar ālikin eok juon kain eo, a ej ba kwe jitōnbōro. Kwe jitōn, meḷeḷein būruon epaak ñan būruon. Eñin kōṇaan eo an Anij, ekōṇaan bwe kōjro en meḷeḷe. Ilo mour in jenaaj ioon elōñ men repen, meḷeḷe ke jenaaj jejeḷọk. Jepād ilo naan in atartar ikañ. Ilo jeban kōnnaan kein ad, Anij eban ḷọk, kwōj armej, ḷọk eok ilo tōmak, ḷọk eok ilo Anij, bwe añōjwiwi in kiiō in ḷọk ko an mour in, Setan ej kōjerbal eok. Ak jeḷā jutak im tōp ippān ioon tōmak. Tōp ippān. Enaaj jeḷā juon men ej kōṃakūt eok. Dāpij wōt Anij, dāpij wōt ta eo me ear karōk ñan kwe. Ekwe bar big clap, big clap ñan Pastor Kesia and family. Nice to see you again. Ṃōṇōṇō ilo Anij en kōjeraaṃṃan kōj. Amen. Maroñ jouj im jutak wōt. Amen. Jouj im jutak. Kwōmaroñ in al juon al ṃokta. Jouj im jijet joḷọk bōd. Eḷaññe aimwe eban kijer in raan in bwe jeḷā an juj. Juj or no juj, let's go. Im ilo kajjitōk ippān Brother Wilson, Randy Wilson, Pastor Wilson. Ak ṃokta jān an iṃaanḷọk, inaaj leḷọk ñan e ṃokta bwe en ba ijo. Amen. Iọkwe in raelep ñan aolep. What a mighty God we serve. Amen. Jaar al kake im nōbar, what a mighty God we serve. Im jelukkuun ṃōṇōṇō ba elukkuun kōṇaan leḷọk utiej im nōbar ñan Anij, Jemem ilañ. Kōn eṃṃan im jouj ko an ñan baaṃle. Jān jinoin ñan kiiō ke koṃ raar itok ñan jerbal in, ij jañin lo juon iien Anij ej likjab jān koṃ. Ijeḷā barāinwōt koṃ wōj. Ejjeḷọk juon iien. Ej jañin wōr juon iien Anij enaaj likjab. Barāinwōt ilo an iọkwe im jouj eḷap, jab maroñ joñe eo joñan an Anij eṃṃan an iọkwe. Im kile mama im baba ilo iien in, jined im jemed ilo ānbwin in an NBC kōn an kile eok, kautiej eok kōn ijin jikier ko. Ro maroñ in kōtḷọk bwe jen itok im anemkwōj im share ta eo Anij ej letok ñan būruōd. Ikōṇaan kile board eo barāinwōt, aolep ri-pāleen im pastor ro kar jeraer. Kile koṃ wōj aolep, ri-tōl, opija, Koṃwōj aolep ilo iien in. Barāinwōt ro rej jab maroñ kobatok. Im bar juon special kaṃṃoolol ñan eklejia eo ilo Sacramento, ñan kile er, kaṃṃoolol er ilo jet ro me unin aṃro maroñ in pād ijin, ej kōn jerbal in kate ko aer. Im jar wōt kake er āinwōt jet ro me rej ṃōttami ṃōṇōṇō in jerbal ippān aolep. Rej letok aer naan in iọkwe kōn aolep. Im ikōṇaan kile er, Tikōn Rojo, Grand Tikōn, im aolep baaṃle ko ilo eklejia in. Kaṃṃoolol. Juon theme eo ekajoor jej roñjake kōn Joshua. Im ij ḷōmṇak kōn eoon in, motto in ad, theme in ad ilo kweilọk in. Āinwōt Anij ej lukkuun bar kalikkar būruon ñan kōj. Jekar pād ilo kweilọk ko ṃaantak, āinwōt ad jeḷā, kweilọk kein kōn Kaleb, Gideon, Joshua, jej lukkuun lo an Anij bar bōnjḷọk wōt naan kein an ñan kōj. Lukkuun kalikkar an kōnono ñan kōj. Amen. Jab kōnono ilo ittino, ak elukkuun kōnono ilo alikkar. Eḷaptata kōn an Jetōb Kwōjarjar. Tōre in kōjro ej mour ilowaan, jej maroñ in mour kōn kajoor Jetōb an Anij. Im ej kalikkar men ko rettino, men ko reṃṃan an Anij. Eñin ej bar kōnono ñan kōj kōn Joshua. Ña kōnono ej ba, āinwōt iar pād ippān Moses. Im ej kōnono ñan Joshua kōn ke Joshua ear pād im āinwōt juon ri jipañ, juon eo ear rejetake Moses. Kaṃṃoolol Anij. Koṃro naaj jar ṃokta kepaak Anij ilo tōre in Joshua. Jen jar. Kōmij kaṃṃoolol eok Anij Jemem ilañ. Aolep utiej, aolep nōbar, aiboojoj, wisdom rej ñan kwe Anij. Kwe eo kwōj bōk aolep utiej, kwe eo kwōj bōk aolep nōbar. Kōmij kautiej eok Anij. Ṃool kōn iọkwe eo aṃ. Kūr im kāālōt eo aṃ eo me emaroñ in ro ta eo kwōj kōnono ilo ijin rainin. Naan kein aṃ rekajoor rej mour. Kōm kōṇaan kōttāik būruōm ijin. Ṃokta jān am wōnṃaanḷọk wōt im bōk kuṇaam. Bōk jikin ijin Jetōb Kwōjarjar. Control e iien in ilo aolep minit kein ṃae wōj lewōj ñan eok. Kapit eo aṃ ilo ro Anij. Kōmij aikuji. Anointing eo ekāāl kwōn letok ñan kōm. Barāinwōt ñan rein rej roñjake. Eñin ij jar ilo etaṃ Jisōs am Ri Tōl im am Ri Lọmọọr. Amen. Im bōlen koṃro naaj bar. Hallelujah. Etan title in an in ej ba, Ña ij jab make iaad. Amen. Jej jab make iaad. Anij ej ba, eban likjab jān kōj, im eban eḷaññe jān kōj. Jej jab make iaad. Amen. Jouj im roñjake wōt naan in. Jet iien ainikien kein, maroñ jab rikaki bwe ṃōṇōṇō. Ak ña bōlen ej tōre plan. Ekwe, koṃro naaj wōnṃaanḷọk, nōbar eok. Iban lukkuun bōk juon iien aer. Juon wōt eoon, jej juon eoon. Rej etake motto in ad ilo wiik in, aorōk, naan kile aolep ro raar bōk kuṇaer. Ij rej etake aolep ro ṃaan im ro renaaj bōk kuṇaer ilo wiik in. Im jejeḷā kōn mour an Joshua, Anij ear likūt juon kūr ak kāālōt eo eḷap ilo mour eo an kōn an pinej jenkwan Moses. Im Anij ear kōjerbal Joshua ñan continue ak jerbal in wōnṃaanḷọk wōt kōn kalliṃur eo an ear likūt ippān ak leḷọk ñan Abraham, ñan Moses, im armej in Israel, tok ñan kōj rainin. Amen. Im ekar kōjerbal Joshua, jejeḷā bwebwenato in bok in Joshua, ro me kōjwōj raar riiti, ikōṇaan wōt share tok jet eoon ilo al eo aṃ kōṇaan bwe en wōnṃaanḷọk. Jouj im eḷap wōj ippa ilo bok in Joshua. 13 jebta. Joshua Jouj im eḷap wōj ñan 22. Joshua 22 jebta. 2 ñan 4 eoon. Ij kōnono ilo Baibōḷ blue ṇe im ukok eo ekāāl. Ñan ro rej kōnono ilo bok in, jenaaj jiṃor kōnono ippān doon. Joshua 22, 2 ḷọk wōj ñan 4 eoon. Eṃṃan jen riiti ñan 5 eoon, 2 ñan 5. Ekwe, ij alo jen riiti kiiō. Ak ba ñan er, eṃōj ami kōṃṃani men ko otemjej Moses ri karijeran Irooj ear jiroñ koṃ, im koṃ ar pokake naan in jiroñ ko aō. Ejjañin kar wōr juon iien koṃ ar ko jān ri Israel ro ṃōttami. Koṃ ar tiljek ilo ami pokake naan in jiroñ ko an Irooj ami Anij. Kiiō āinwōt an kar kalliṃur, eṃōj an Irooj ami Anij kōtḷọk bwe ri Israel ro ṃōttami ren pād ilo aenōṃṃan. Kōn men in, koṃwin jepḷaak ñan ijoko jikimi ilo āne eo koṃ ar bōk bwe en ānemi. Āne eo ej pād itōrerein River Jordan, āne eo Moses ri karijeran Irooj ear lewōj ñan koṃ. 5, koṃwin kanooj lale bwe koṃwin pokake kien ko an Moses ear lewōj ñan koṃ. Koṃwin iọkwe Irooj ami Anij im kōṃṃan ankilaan im pokake naan in jiroñ ko an. Koṃwin tiljek ñan e im jerbal ñan e kōn aolepen būruemi im ami. Amen. Ke naan kein an Joshua ej ba, eṃōj ami kōṃṃani men ko otemjej Moses ear jiroñ koṃ, im ko me iar jiroñ, ak naan ko iar jiroñ koṃ. 3 eoon ej ba, ejjañin kar wōr juon iien koṃ ar ko jān ri Israel ro ṃōttami. Koṃ ar tiljek ilo ami pokake naan in jiroñ ko an Irooj ami Anij. Amen. Juon waanjoñak eṃṃan ijin, tiljek ilo ami pokake naan in jiroñ an Anij. Eñin jej roñjake an Irooj bar lukkuun kaalikkar ñan kōj rainin ak wiik in bwe enaaj pād ippād āinwōt an kar bar pād ippān Moses. Jen tiljek wōt im pokake. Amen. Ta eo ear bōk jikin, ej ba ri Israel ro ṃōttami raar pād ilo aenōṃṃan. Amen. Aenōṃṃan. Kōn wōt aer pokake. Tiljek im pokake enaaj waḷọk aenōṃṃan. Amen. Kaṃṃoolol Anij, ekwe ij letok ñan ri-tōl. Āinwōt ke minit kein rej tōl wōt. Anij en kōjeraaṃṃan aolep. Amen. Jen leḷọk kabbokbok ñan Anij. Hallelujah. Emaroñ ke eṃṃan ñan Anij. Kabbokbok in ej jab Anij. Amen. Kajjioñ kōn wōt an maroñ etal wōt ilo naan in jar ko im kile kaṃṃoolol, ṃoolol baba im mama im board in maroñ in letok ikijjien im kōmro wōnṃaanḷọk wōt im deliver message eo an Anij ilo ālikin raelep rainin. Im kile aolep irooj ro ad ilo ṃanit, ikōṇaan bar kile ṃanit eo, kien eo ad ilo ḷapḷap. Im aolep, jen kile eo. Jen ri kar rūtto, āinwōt iien in, team in ej an aolep ṃōṃaan. Im barāinwōt an joḷọk aō bōd ippān baba, mama, aolepen board in, aolep in ewōr amro likjab ilo iien eo ñan kiiō. Im ikōṇaan joḷọk aō bōd ippān aolep kajin. Kile eklejia ro rej kake, kaṃṃoolol Anij, juon eklejia jidikdik, ej pād wōt iuṃwin tōl kake an rainin ebar tōpar wōt. Im ej pād ilo team in ilo wiik in, im ña bar jeraaṃṃan kōnke elōñ men ko jej bōk, amen. Im jekōṇaan jutak ilo ippān team in, jọteen in ak ālikin raelep rainin, ewōr ilowaan team in ak eoon in, Irooj ej letok ñan Joshua nejin Nun, ālikin an karreoer ren Moses jako. Innām jejeḷā bwebwenato in ke bwe Joshua en pād ie, jej roñjake kōj koṃ, aolepen iien kein waan ke ekar obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Jetōb in Anij ear pād ilowaan. Amen. Im mālōtlōt in Anij ear pād ilo e. Kapeel eo an Anij ear pād ie. Ekar ekkal foundation eo an me ej kōṃṃan bwe en dim ippān. Jejeḷā naan ko an Anij ke Anij ej kapene. Im ejjab kapene wōt, ak ej onaake. Amen. Jej roñjake, ej onaake, ejjab onaake wōt jerbal eo an Anij im kōjro, ak ej onaake baaṃle ko an. Amen. Im eklejia eo ej itok jāne. Ke bar lukkuun ṃōṇōṇō kaṃṃoolol Anij. Ibar lukkuun kattoto kōnke ejako im ṃōttan wōt 20 minit. Ewōr ruo point ij bōktok ilo ālikin raelep in rainin kōn team in. Ejjeḷọk armej enaaj maroñ in jutak iṃaaṃ iuṃwin aolepen raan in aṃ mour, āinwōt iar pād ippān Moses, āindein inaaj pād ippaṃ. Ij jāmin likjab jān eok, ak ilọk jān eok. Point kein kajuon, ejjeḷọk armej enaaj jutak iṃaaṃ. Amen. Ñe Jeova Anij ej jutak iṃaan, wōn enaaj jutak iṃaan? Ejjeḷọk, ejiṃwe ke? Kōnke Anij ḷapḷap, God Almighty. Jeova El Shaddai, Anij kajoor bōtata, ej pād iṃaan. Im ejjeḷọk jabdewōt men enaaj itok bwe en kōtepe. Ejjeḷọk juon men enaaj itok bwe en kōjare. Ejjeḷọk men enaaj itok bwe en kọkkure. Ejjeḷọk juon men enaaj itok. Āinwōt an naan ko an Anij ba, bwe eḷaññe Anij ej pād, jekdọọn juon kiiñ kab kwiin, ḷeatetak, ḷeatetak, irooj im kajoor otemjej an laḷ, ak reban jutak iṃaan. Āinwōt an kar Jeova Anij jutak iṃaan. Amen. Im jejeḷā bwebwenato in ke ekar aikuj in eṃṃakūt ālikin jilu raan. Ear ṃōkaj in ruj ke jerkan raan, juon raan, juon early in the morning, Baibōḷ ej jiroñ kōj ke ekar Joshua ear aikuj jerkak. Ear jutak lōñtak im kōṃṃane ta eo Anij ear ba en kōṃṃane. Amen. Im jejeḷā bwebwenato in ke ear pojak bwe en kijoone River Jordan. Im lale kajoor in an Anij ej pād iṃaan. Im ear aikuj wanlaḷ tōptōp in bujen kalliṃur eo an make. Ej type in Anij Jeova ej pād iṃaan ro nejin Israel. Amen. Bōtab ewōr 3,000 ne tokran toḷọk jān ro nejin Israel. Amen. Ear aikuj bwe en pād ijin waan. Im ke rej jino tuwaak, dān ko raar jeorḷọk, raar jino in tōṃṃane juon im jetōḷọk bwe ren maroñ in kijoone ijin. Jeova ear itok im pād iṃaer. Amen. Ekwe rainin, Jisōs eṃōj an wanlōñḷọk ioon debwāāl. Im rūñin nuknuk eo ilo tempeḷ eo me ear aikuj in penjak, me kōjro ej aikuj jilu ne taujin ne toḷọk, ekwe ear kepaaktok kōj. Ej pād ippaṃ, ej pād ippa, ej pād ilowaan. Eñin men eo ekar kōṃṃan bwe Joshua en maroñ in bōk jerbal in im continue ta eo me Anij ear kūr Moses karijeran kake. Amen. Ej āinwōt juon relay, iaikuj ettōr. Aolep ṃōṃaan rej tōpar. Im kijak in ej itok im bar itok. Im ke ej itok, ej leḷọk aḷaḷ in ñan bar juon ṃōṃaan. Im āindein jerbal in an Anij. Ijoke eban aikuj bwe en ettōr likḷọk ak enaaj kakōtkōt ṃaanḷọk. Amen. Im ilo jerbal in, ejjeḷọk men ko ej aikuj bwe en wōr ilowaan ānbwin eo an Kraist. Ijoke enaaj itok jān kōj make āinwōt jet ṃōṃaan me Anij ear kūr kōj im kāālōt kōj ilo epepen in ṃokta jān an Jisōs itok. Ak jej roñjake im jej katak ke jān naan ko an Anij ke ej kōpooje ānbwin eo, ānbwin in Kraist ṃokta jān an itok im ḷọk laḷ. Ak rej lale ānbwin eo epok. Epok jarjar. Pok in tōre. Ak jej katak theme in rainin im ilo wiik in. Ke Anij ej kaalikkar ke ejjeḷọk armej enaaj jutak iṃaan. Lale Duteronomi 11, Duteronomi. Koṃij lale im riiti tok jān bok Filmete. Duteronomi 11 jebta, 25 eoon. Ijeṇe Moses, ṃokta jān Joshua. Lale. Iuṃwin point ṇe ejjeḷọk armej enaaj jutak iṃaan. Inaaj riiti ilo Duteronomi 11:25. Ej ba, ejjeḷọk juon armej enaaj maroñ in jutak iṃaaṃ. Amen. Jeova ami Anij enaaj likūt mijak koṃ im lōḷñọñ kōn koṃ ioon aolepen āne eo koṃ naaj juri āinwōt ear ba ñan koṃ. Ej bar kōnono ñan Moses ijin, ejja naan in wōt ej jiroñ Joshua kake ke ejjeḷọk juon armej enaaj jutak iṃaaṃ. Bōtab jej roñjake ke ālikin men in ewōr juon rọọlḷọk jidik ijin ak rọọlḷọk kilōklōk. Tōmak in ear itok ilo an kar Anij kāālōt Moses im ear aikuj bwe en itok bwe en kōnono ñan e ṃōk Aaron ke erro naaj bōjrak wōt ijin. Ewōr eṃṃaan enaaj wanlōñtak bwe en continue im complete all the way to the finishing line. Promise in an Anij ear aikuj bwe en complete. Amen. Ear aikuj bwe en complete. Ear jiroñ ro jiṃṃaer ṃoktaḷọk, Ebream, ke inaaj lewōj āne in bwe en jikūmi. Ear jab jejjet ṃaantak, ṃae jejjet iien in ālikin an Moses likūt. An kōn bwebwenato in pein ioon im kapiti. Ṃae ba, ewōr kapeel ko ippān. Ewōr mālōtlōt ko ippān. Jeḷā ko ippān. Emaroñ in tōl āinwōt juon eṃṃaan in tōl jān lepiju doon Anij. Amen. Amen. Joshua 1:5, ejja eoon in im point in ej ba, ejjeḷọk armej enaaj maroñ in jutak iṃaaṃ iuṃwin aolepen raan. Amen. Im kalliṃur in ej itok ñan Joshua bwe en kaalikkar ke Anij ej pād wōt ippān Joshua. Ak jej bar roñjake ilo Jotham, raan eo ej jeṃḷọk ke ej pād ippād rainin. Amen. Ejako Joshua, ejako Moses, Abraham, im ro ṃokta. Ak kōjeañ in rainin. Amen. Bōtab, ewōr Aaron ej kalōk tempeḷ in ak kōrōk jerbal eo an Anij, ewōr laajrak ko eṃōj an Anij likūti ilo ānbwin. Amen. Meḷeḷein ewōr baba, ewōr mama, ewōr brother, sister ilo juon family. Amen. Brother im sister eṃṃan wanlōñtak bwe baba. Well, kwōn jab katakin kōm baba, bwe ijeḷā jān kwe. Eban itok, ak jej katak kake im jeḷā, im roñjake ke jeḷā position eo an. Jeḷā ia eo jej pād ie. Amen. Ijo Anij ej likūt juon. Ijo e. Ijo e. Ijo e. Im kōjro ban itok im skip āinwōt an Pastor Isaac ba, kwō ban likūt neeṃ laḷ juon ijo, juon ṇe ijo. Ekab lōñlōñ, amen. Ak kwōnaaj aikuj in follow the step, step by step. Ak ilo aikuj in pokake kien Anij. Bwe eḷaññe ejjeḷọk pokake, jej roñjake, innām jerbal ko an Anij reban pād ippād. Reban kōbbōkakkak. Eban kobba ilo mour ko ad. Armej renaaj inepata. Armej renaaj diwōjḷọk. Kōnke kōjro jab aikuj, kōjro jab ḷoore ta ko Anij ej kōṇaan bwe kōjro en ḷoori. Ijeḷā kōn bwe kōjro en ḷoori, kōjro itok im make kōṃṃan ñan arro kōṇaan im jejḷọk im etal. Amen. Point ruo, kōṃṃan 11 minit. Amen. Iuṃwin wōt theme in. Ejjeḷọk armej enaaj maroñ in jutak iṃaaṃ iuṃwin aolepen raan in aṃ mour. Āinwōt iar pād ippān Moses, āindein inaaj pād ippaṃ. Jāmin likjab jān eok ak ilọk jān eok. Kein karuo, inaaj pād ippaṃ. Point kein karuo, inaaj pād ippaṃ. Ikōṇaan bwe jen lale ilo Jenesis. Jenesis 28. 28 im 15. Ijeṇe Ebream. Jinoin kalliṃur eo in ijin. Ej ejaak bujen kalliṃur in ikōtaan Anij kab Ebream jeran. Im Anij ej wanlaḷtak im jinoin kar kōṃṃane ta in me enaaj itok im kalliṃur ñan e im ro ineen ilju im jekḷaj. Amen. Ej ba ilo Jenesis 28:15, im lo, ij pād ippaṃ. Amen. Anij ej kōnono ñan Ebream, ej ba im lo, ij pād ippaṃ. Im naaj oṇaake eok. Ej roñjake naan in oṇaake. Kōjro ej oṇaake im lolorjake jerbal eo an Anij, Anij enaaj oṇaake eok. Jab inepata kōn ro nejirro, ro ineen, baaṃle eo ad, eklejia eo, Anij enaaj oṇaake eok. Amen. Lale, im lo ij pād ippaṃ, im inaaj oṇaake eok, ijoko otemjej kwōj ilọk, ieḷọk. Amen. Im inaaj bar āñintok eok ñan ānin. Amen. Bwe ij jāmin ilọk jān eok ñan iien eṃōj aō kōṃṃan men otemjej iar kōnono ñan eok kake. Ke Anij ej itok im jinoin complete, kōṃṃan bwe en complete jerbal eo ak promise eo me ej ba ñan Ebream kake. Bwe aolep naan jān Anij eban bwilak, eban ria. Rej jenaaj itok wōt bwe ren bōk jikier. Amen. Naan in Anij ej mour im ej jerbal. Amen. Ej mour kab ej jerbal. Kōjro ḷak itok im mour kake. im kōjerbali, it works. Ejerbal. Etke ij ba, ij kaṃṃoolol. Ijeḷā ewōr aṃ experience, elōñ aō experience. Im naan ko an Anij ke, kōjro ej aikuj bōk kōjro glory eo, pokake aolepen kien kein an. Ñe ej ba jab, jab. Ñe ej ba kwōn, kwōn. In jab, in jab. In, in. Amen. Hallelujah. 1 Chronicle. 28. Iuṃwin point ṇe, inaaj pād ippaṃ. Ewōr juon iien King David, iuṃwin point in, kōnono ñan nejin King Solomon. Ej kōnono ñan King Solomon nejin. Ijañin ṇe lukkuun ri mālōtlōt, ejjeḷọk mālōtlōt āinwōt e ilo tōre in. Amen. Ebajjeet, ear kajjitōk juon men eo me ejejjet ñan e, im Anij ear leḷọk. Lale naan kein an David kōmij ñan e. Jinoin an itok bwe en kadedeḷọk tempeḷ in im kōṃṃan en kalōke bwe en dede jerbal in ilo Jerusalem, lale. Im David ear ba ñan e. Joḷọk bōd, 1 Chronicle 28, 20. Im David ear ba ñan Solomon nejin, kwōn kanooj im, ej ba, kwōn kajoor im kanooj peran wōt. Im kōṃanṃane, kwōn jab mijak im jab lōḷñọñ, bwe Jeova Anij, aō Anij, ej pād ippaṃ. Amen. King David kōmij kōnono ñan Solomon nejin, Jeova Anij, aō Anij, ej pād ippaṃ. Ej pād ippaṃ, keememej bwe aolep men kwōnaaj kōṃṃani, kwōn jab meḷọkḷọk bwe ej pād ippaṃ. Amen. Jemaroñ ke leḷọk bok ñan Anij. Ej ba ejāmin likjab jān, ak ilañ jān kwe ṃae iien kaṃōjḷọk aolepen jerbal ñan karijer in ṃweo iṃōn Jeova. Amen. Ej aikuj bwe en itok bwe en kadedeḷọk im continue im complete ta in me eṃōj an Anij. Ijo wōt ke ewōr naan in kaeñi ko jān jemān ñan nejin. Ak kwōjeḷā rainin ke nejin ej kōṇaan roñjake jemān. Amen. Ilowaan baaṃle eo, nejin ej irooj. Kōnke rej jab kōṇaan roñjake jemeer, kōṇaan roñjake jineer. Diwōjḷọk im ḷak ita ilukkuun tokālik, ej bar jepḷaak. Ak jet iien ke ej ita im kōpeḷḷọk. Jet iien ej ita ke too late. Ak ilo jerbal eo an Anij in, āinwōt aō ba ke ej roñjake laajrak in. Amen. Ej roñjake laajrak in. Im ankilaan Irooj im jejjet ilo likin lokatok bwe en kaalikkar im karoñ jān naan ko an Anij ke ewōr laajrak ilowaan eklejia eo. Joshua, Kaleb, im aolep rein, Kaleb im Aaron im Aaron ej aikuj in overrule Moses, leader eo aer. Raar jab, rekar pād wōt jān im kōttar. Jej roñjake kōkein ke ekar juon ḷadik in ḷọk im nuknuk eo Joshua. Amen. Ear pād wōt jān im jerbal eo an. Ear aikuj in roñjake ta eo jemān, leader eo an ej ba ñan e bwe en kōṃṃane ilo im nuknuk eo. Im kiiō, ejepaktok, Anij ej itok bwe en ḷōññaje im kāālōt juon jerbal ioon. Kile ke enaaj eo enaaj kadeḷọñḷọk im complete kalliṃur eo an Anij ñan ro jiṃṃaer. Meñe ta ke elōñ enemy, elōñ men ko rej pād iṃaan ro nejin Israel bwe ren itok bwe ren kōjjeikiki rein nejier, ak ro nejin Anij. Ak ke jabdewōt iien leader in ear itok im attack im in line ilo ta ko Anij ear ba, ear maroñ in go through, break through aolepen men kein, men in problem, trouble kein rej waḷọk im jelṃae ilo aolep iien rej ṃōk bwe ren kadedeḷọk jerbal in. Amen. Aiseia 43. 2 minit. Aiseia 43, 2 ñan 2 kab skip e 3, 4 im bōk ḷaddik. Inaaj riiti, koṃwin lale ej ba. Iuṃwin point ṇe inaaj pād ippaṃ. 2 ej ba, ñe kwōj depḷọk dān ko, inaaj ippaṃ. Amen. Im ilju jān river ko, ej ba rej jāmin tōreḷọk eok. Ñe kwōj depḷọk kijeek, ak dipuk kijeek, ej ba ejāmin tile eok, amen. Im urur eo, ejāmin tile koṃ. 5, kwōn jab mijak bwe ña ippaṃ. Aolep ren ba, Anij ej ippa. Anij ej ippa. Bar juon, Anij ej ippa. Anij ej ippa. Ñe Anij ej pād ippaṃ, wōn juon enaaj juṃae kōj? Paul ej ba ilo bok in Rom 8, ak wōn juon, wōn enaaj juṃae kōj? Ñe Anij ej ippād. Amen. Im jej riiti ijin. Matu 28. 1 minit. Matu 28. Naan kaṇe āliktata an Jisōs iuṃwin point in, inaaj pād ippaṃ. Ekwe Jisōs ej itok bwe en kapene. Ej bar punish-i, ej jikuruki, bar jikuruki im kapene. Ke Anij Jemān ear ba, Jisōs ear itok ioon debwāāl eo. Im ke ālikin 40 raan ear jādetok, ālikin jerkakpeje eo ear ba naan in ñan ri-kaḷooran. Ke inaaj pād ippemi ñan jeṃḷọkin laḷ. Hallelujah. 20 ej ba, im katakin er bwe ren pokake ta, naan ko otemjej iar jiroñ koṃ, im lo, ij pād ippaṃ. Amen. Ej ba lo, ij pād ippemi iien otemjej ñan jeṃḷọkin laḷ in. Amen. Lale an baj Anij eṃṃan. Ke ej baj ba wōt, ak Jisōs ej itok im jerkakpeje im kaalikkar ñan kōjro rainin ke ej pād ippād. Enaaj pād ippād ñan jeṃḷọkin laḷ. Rom 8:31. 12 jekōn. Hallelujah. Ej ba, Paul ej kōnono ñan armej in Rom, ej ba, innām ta jenaaj ba? Men kein, ak naan kein. Joḷọk bōd. Innām ta jenaaj ba ñan men kein? Eḷaññe Anij ej pād ippād. Amen. Ej ba, eḷaññe Anij ej pād ippād, wōn ej juṃae kōj? Amen. Emaroñ leḷọk kabbokbok ñan Jisōs. Jabdewōt, ak naan ko an Anij, juon naan jān naan ko an Anij. Emaroñ jāniji kōjro. Amen. Kōn kajoor im ḷap eo an. Amen. Hallelujah. Emaroñ ke, kwōḷak ke, rūkaki in eḷap jeḷā, Papa, ilo ad leḷọk jeṃḷọkin Aiseia, joḷọk bōd. Ilo ad, jemaroñ ke leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan Anij ilo ad welcome tok rūkaki in Aiseia. Ewōr ke ri-jeraaṃṃan raelep in? Jab mejān mejki iṃaan ri, ewōr ke ri-jeraaṃṃan, jab ba mejān ri-mejki. Ewōr ke ri-jeraaṃṃan, jab. Eṃṃool, eṃṃool amiro. Maroñ in roñjake Anij im ej ñan kweilọk in bwe kōnke Irooj en bōktok būruon armej ro an. Ij ḷōmṇak kōn point kein an rikaki in. Āinwōt an naan in ba ñan Joshua, ejjeḷọk armej enaaj jutak iṃaaṃ. Ak ña Anij inaaj pād. Im ij ḷōmṇak kōn ḷein Joshua kōnke ilo ṃool ejjeḷọk armej ejeḷā kōn wāween an kar Anij pād ippān Moses. Eḷapḷọk jān Joshua. Bwe eḷak etke, Korah im Aaron im Miriam im wōn ro, Kohat im ḷōṃaro me rej jar ko rej jab juṃae Moses. Bwe eḷak etke rej jab juṃae Moses? Kōnke reñak eḷmān an kar Anij pād ippān Moses. Rej jab meḷeḷe. Im ke Anij ej itōn lelōñtak Joshua bwe en itōn kōjerbale, ej ba ñan e men kein ruo. Ejjeḷọk armej enaaj jutak ippaṃ, iṃaaṃ, im ña wōt ñan. Āinwōt ña ij ba, ejjeḷọk bar armej. Tōre in ṃaanḷọk Joshua, ejjeḷọk bar juon armej bar ḷōmṇak kake. Kwōn reilọk ñan e, kwōn kallimjeke. Tōre in jān kiiō kwōn ṃaanḷọk until promised land, ña kab kwe wōt. Ebar ejjeḷọk. Ebar ejjeḷọk. Elukkuun ke personal. Im ej ba, ḷōṃaro bwijin aer kar etal im offer jān Moses in. Kōṇaan bwe ren mejeer ippān Moses in. Kōṇaan bwe ren āinwōt Moses. Ej itok Aaron im Miriam im ba, ñe Anij ej kōjerbal eok, emaroñ bar kōjerbal. Erjeḷọk men men bwe erūtto Aaron im Miriam jān Moses. Ejiṃwe ke? Erūtto. Ak ilo plan in kāālōt eo an Anij im jokālōt eo an ekar kāālōt Moses. Im ej itok im ba ñan Joshua im ba, āinwōt iar pād ippān Moses, ña inaaj pād ippaṃ. Kōnke e wōt ejeḷā, jekar lale roñjake ke jibboñ, jekar roñjake inne im raan eo ioon. Wāween an Anij itok bwe en pād ippān Moses. Im Joshua wōt ekar jeḷā eḷmān an Anij itok im pād ippān Moses. Ekar meḷeḷe ke Anij eḷak itok ñan ippān Moses, ej face to face. Āinwōt ke kōjro ej kajju jea, kwe jeṇe naji. Im kōjro ej share. Kōjro ej bwebwenato. Āindein an kar Anij kōnnaan ippān Moses. Im ejjeḷọk juon ejeḷā. Ij tōmak ke unin aō naaj jab ebwe in etal bwe jej jikinḷọk im ba, ikkōn aō iaḷ im jabdewōt, kōnke ña ij jab jeḷā eḷmān an Anij bwebwenato ippān ri-tōl eo. Ñe ijeḷā eḷmān, iban etal jān je ña ij pād ie. Kōnke eṃōj aō jeḷā. Bwe ke rej ba unin an kar Anij lelōñtak im kōjerbal Joshua bwe en bōk jikin Moses, kōnke Moses eo ak Joshua eo ejeḷā kōn wāween an itok bwe en jerbal ilo mour eo an. Ñe kwōnaaj lale jebta 1 ilo bok in Joshua, jilu kōttan, juon wōt jebta, jilu kōttan an Anij ba ñan Joshua, kwōn kajoor im peran, kwōn kajoor im peran, kwōn kajoor im peran. Ak kwōnaaj etal ilo Baibōḷ im lale, iaan ej jinoin tata ekar wanlōñtak im bōbaaṃ-lōñtak etan Joshua ilo Baibōḷ, ilo tariṇae ṇe an. Ke ekar ba, Anij ear ba ñan Moses im ba, ba ñan Joshua im ba en wanlōñḷọk ñan koṃ laḷ im tariṇae. Kwe wanlōñḷọk ñan toḷ. Meḷeḷein bwe ke ej wanlōñtak etan Joshua ilo Baibōḷ, ej wanlōñtak āinwōt juon commander, juon warrior, juon brave man. Ak eḷak itok ñan tōre ṇe ilo Joshua 1 jebta, Anij ej ba ñan e jilu kōttan, kwōn kajoor im peran. Ij ṃōk ña ij kōnnaan ñan juon eṃṃaan eo eṃōj an win ilo tariṇae bwe en kajoor im peran. Ej jab kōnono kōn kajoor im peran ilo tariṇae. Ak ej kōnono kōn kajoor im peran eo ñan an itok bwe en pād ippān Anij āinwōt Moses ear pād ippān Anij. Im ij ḷōmṇak kōn point in an rikaki in im ba, wa. Juon in jikin ke edik an ḷōmṇak kake. Juon in jikin edik an itok im lukkuun bōk ad iien im lale eḷmān kōnke Anij eḷak ba ñan Joshua ba, āinwōt iar pād ippān Moses. Bōlen Joshua ekar kajjitōk im ba, bwe kar eḷmān an pād ippān. Ij ḷōmṇak kōn ri-tōl eo aō. Eṃōj in jeḷā eḷmān an Anij communicate ippān. Eṃōj in jeḷā eḷmān an ṃakūtkūt, eḷmān an mour. Eṃōj wāween an Anij kar jerbal ippān jān jinoin ñan rainin. Bwe ñe ijeḷā, ijeḷā ia ej aikuj in pād. Jete ej meḷeḷe? Ñe kwōban jeḷā eḷmān ad kar Anij pād ippān kōtḷọk eo aṃ, kwōj aikuj reconsider. Kwōj aikuj bar itok im double check, lale, etale, mejki. Eṃṃan armej eo an juon rikaki eḷap ilo Ṃajeḷ ej ba, ñe eṃōj an Anij lelōñtak eok, mejki wōt kōtḷọk eo aṃ. Mejki wōt, ewōr unin naan eo. Kōn ñe kwō lale eṃṃan an Anij kōjerbal. Bwe ñe kwōjeḷā, ña ij guarantee eok, kwōnaaj pād wōt ijeṇe kwōj pād wōt, jekdọọn. Jekdọọn. Kōnke kwōjeḷā eṃṃan an kar Anij pād ippān kōtḷọk eo aṃ. So, Anij ekar aikuj in lelōñtak Joshua. Kōnke e wōt ilubwiljin aolepen armej ro. Ej ṃool ke ejako Joshua ear itok jān ijeṇ. Ej ṃool ke ejako aolepen jar ko. Imaroñ ke ejako ta eo. Classmate ro an Joshua. Ej ṃool ke ejako aolep. Only him and Caleb. Im ke Anij ej lelōñtak Joshua, ejjeḷọk bar ri-jipọkwe. Kōnke bwe ejako jar ko, ejako ilo āne jeṃaden. Generation kāāl. Armej in āne jeṃaden, ejako armej in Ijipt ro. Kiiō Joshua ej itōn kadeḷọñ er ilo āne in kalliṃur im kōjwōj er. Jekar roñjake ke kōj ke jej āinwōt Joshua ilo epepen in. Kajjojo iaad wōt jej āinwōt Joshua ilo epepen in. Eddo eo ad in tōnḷọk armej rein ñan āne in kalliṃur. Jekar roñjake ke ñe ebōd ijeṇ kwōj ilọk ieḷọk, aolepen jar kaṇe rej iwōj ippaṃ wōj aolepen. Bar kar roñjake. Ak eḷmān rikaki bwe ña in maroñ jab meḷọkḷọk naan eo an. Anij ej ba ñan Joshua, ejjeḷọk armej enaaj jutak iṃaaṃ. Ña im kwe wōt. Āinwōt iar pād ippān Moses, ña im Moses wōt, āindein inaaj pād ippaṃ. Ña im kwe wōt, all the way ñan ke ej itok. Eṃṃan point kein, eḷap aō roñjake kein. Juon in area ke eṃōj lukkuun lale. Bōk ad iien, reconsider. Rainin armej rej ba, Irooj ej ba ñan eok, Jetōb ej ba ñan eok, āindein, āindein, āindein. Ej roñjake, elōñ alen ar roñjake, Jetōb ej jab tok. Paul eḷak jeje ej ba, Anij in ad ke ejjab Anij in aeruwaru. Ilo juon meḷeḷe ejjab Anij in kajju an ḷōmṇak, juon eo ej ḷōmṇak, juon eo ḷōmṇak, ejjab. Bwe ña kar āindein ke ekar baj ba wōt ñan eok, ejjab ilo naan eo an. Ak rainin jen ṃokta kōnke epepen in an Jetōb Kwōjarjar. Ak at the same time, ri-ṃaalen eo me ekōṇaan bwe en āinwōt Anij, ej bar itok āinwōt ñe bar e enjeḷ in bar. Amen. Im emaroñ ba ñan ña im ba, ña Jetōb Kwōjarjar ij ba ñan eok so and so and so. Wow. So, Anij ej ba ñan Joshua, kwōn kajoor im peran, kwōn kajoor im peran, kwōn kajoor im peran. Roñjake Joshua, ejjeḷọk armej enaaj jutak iṃaaṃ. Āinwōt iar pād ippān Moses, āindein ña im kwe. Ebar ejjeḷọk. Āinwōt ba Irooj ej ba ñan eok kōnke ña ij juon eo me eto aō pād ilo jerbal in, ña ij juon eo me elōñ men ko me kwōmaroñ kallimjek ilo iaad. Ai, kaṃṃoolol Anij kōn men kein. Ak ejiṃwe ke, ekōṇaan ke. Jet iien jemaroñ kōṃṃan men otemjej kōnke jej quote Baibōḷ an Jetōb, jemaroñ kōṃṃan men otemjej ilo Jetōb eo ej pād ilo kōj. Ak Jetōb eo emālōñ ke? Ñe jemaroñ ak emālōñ ke? Ejjab meḷeḷe bwe ñe ewōr aṃ driver license bwe kwōmaroñ in citation eok rikaki jān ia. Amen. Im wōt ro emālōñ bwe ren cite rikaki. For example. Ak ñe itok im ba, ekwe, rikaki jān ia, tok jān waan eo aṃ. Ebōd aṃ etto. Bwe wōn kwe? Ña juon eo ewōr aō driver license. Im ña ewōr aṃ driver license. Ak epād ke authority eo ippaṃ? Epād ke mālim eo ippaṃ bwe kwōn cite? Bwe ekar meḷeḷe tok ñan ippa. Im ejjeḷọk unin bwe jen kar, ejjeḷọk ṃōṇōṇō ba. Hallelujah, ij kab iaan tariṇae, im Anij eḷak kar iien tok im kwaḷọk etan ilo Baibōḷ, ej kwaḷọk āinwōt juon brave warrior. Ak Ak ke etan ba ñan e, Juni, kwōn tōl im ba, kwōn kajoor, kwōn peran, kwōn kajoor, kwōn peran. Ta etan ba ñan e? Eba āinwōt iar pād ippān Moses. Kwōjeḷā āinwōt iar pād ippān Moses jaje. Ke ear wanlōñtak ñan ippa ioon toḷ Sinai, kwe kwaar epaake tata. Ke iar kōṃṃao ippān ilowaan tabernacle eo, kwe kwaar epaake tata. Joñan, erọọl ñan ṃweo im barbecue ippān baaṃle eo an, ak kwōḷak kar pād ijo ear pād ie. Āinwōt im enjoy ippān family eo. Is it okay? Yeah, is it okay? Ñe kar jab eṃṃan men in, Anij eban kar kōtḷọk Moses bwe en etal ippān ippān ilo tabernacle eo. Ak kein iaan kōṃṃao ippān ba, koṃ wōt, koṃ wōt enjoy ippān family eo aṃ. Etal ñan ta eo aṃ. Etal ta eo keiō aṃ. Ṃōñā, ṃōṇōṇō. Ak Joshua ear pād wōt bwe en katak. Eḷak itok ñan tōre eo an, epojak. Amen. Kajjojo iaad wōj ewōr ad tōre, ewōr ad plan, ewōr ad calendar jān an, ewōr set time. Ak jen meḷọkḷọk. Lale naan in an Anij ñan Joshua. Ekwe jen jutak ippān doon bwe an ṃōtḷọk iien, kōm bar kōnnaan ippān naan. Ij tōl kōj ilo juon alen, maroñ ke itok kautiej Anij.